السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، خليل الله نبينا محمد، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hadis ki nou ena avek nou azordi, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, pe donn nou deskripsion konsernan enn krwayan, enn ki ena iman, ki kalite dimoun ki li bizin ete. Azordi zour, nou get enn dimoun, si enn krwayan, par so labiyman. Si li met enn bone, li ena enn labarb, li met enn zilbab, enn hijab, li dir, "Wi, sa enn mizilman." Oubien, nou get idantite enn dimoun par so nom. Si apel Mousa, Isa, Muhammad, Abdullah, Fatima, Rouzaina, nou dir, "Wi, sa enn mizilman." Me non, ser frer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa finn donn deskripsion enn krwayan par rapor a so labiyman oubien par rapor a so nom. Ena plizier hadis e ayat Koran ki dekrir kalite e karakter enn krwayan. E donk, enn dimoun, li et enn krwayan par so karakter, par so konportman, par so fason de viv avek so fami, avek so lantouraz, avek so bann vwazin, avek bann dimoun ki alantour de li, avek so koleg, avek so patron, avek so travayer, avek so kamarad, avek so bann manm de lafami e bann manm andeor so fami, dan enn sosiete an zeneral. Lafason ki li konport li, karakter ki li amene, sa ki pou dir, sa ki pou mansionn konsernan idantite sa dimoun la. Si pa vreman li enn krwayan rekonet par Allah subhanahu wa ta'ala, oubien li enn krwayan lor kart idantite, oubien lor papie lak de nesans selman. Nou pa pou al an detay dan tou konportman e karakter ki enn krwayan bizin ena. Nou pou net get dan sa hadis ki nou finn prepare pou azordi la, ki kalite karakter ki Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam pe indike ki enn krwayan bizin ena pou li dign det enn krwayan. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "المؤمن ألف مألوف، ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف." Al-mu'min, enn krwayan, enn ki ena iman dan le vrai sens du mot. Li enn kelkin ki zanti anver lezot. Li enn kelkin ki dosil anver lezot. An dot mo, li pa enn kelkin ki brit anver lezot. Li pa enn kelkin ki grosie. Li pa enn kelkin ki pe insilte lezot. Li pa enn kelkin ki lezot pe soufer par so lalang, par so lame, par so bann travay, par so bann aksion. Li pa enn kelkin ki so konportman pe donn difikilte dimoun. Li pa enn kelkin ki so karakter pe fer dimoun soufer. Non. Sa, se pa enn krwayan dign di mo mu'min. Par kont, mu'min ki ete li, li alf. Li enn dimoun dosil, dous. Li enn dimoun ki konn azir anver lezot. Li enn dimoun ki, kan li pe ouver so labous pou li koze, lezot pe kontan pou ekout li. Lezot pe satisfe avek li. Li enn dimoun ki, kouma so prezans aparet, lezot satisfe, kontan akey li avek enn sourir. Non pli lezot dir, "Ayo, Malamat pe vini." Non. Sa se pa kalite enn krwayan, sa. Enn krwayan, kan pe vini, dimoun akey li, dimoun satisfe avek li, dimoun kontan li. Kifer? Parski li alfun. Li ena sa kalite zantiyes la dan li. E ma'lufun. E osi, lakoz ki li zanti anver lezot, lakoz ki li dosil anver lezot, lakoz ki li azir bien anver lezot, lezot osi azir bien anver li. Parey kouma mo dir, li enn dimoun ki kan pe aparet, lezot pe akey li salerezman. Lezot pe kontan, pe satisfe avek so prezans. Non pli lezot pe prese, kan li ale sa dimoun la. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, "Wala khayra." Napena okenn dibien. Napena okenn profi. Pou kisannla? Man la ya'laf. Selwi ki pena lazantiyes dan li. Selwi ki pa et dosil anver lezot. Selwi ki pena sa bon kalite, bon karakter ladan li. Selwi ki pena sa bon konportman ladan li. Pena dibien pou li sa. Pena profi pou li sa. Ni profi dan sa dunya la, ni profi dan axirat. E non selman pena dibien pou li, me osi ki li pou atann avek lezot. Kan ou azir mal anver lezot, eski ou atann lezot pou azir bien anver ou? Non. Kan ou azir bien anver lezot, wi, ou kapav expek lezot pou azir bien anver ou. Kan ou koz bien anver lezot, ou expek lezot pou koz bien anver ou. Me kan ou pe zour enn dimoun, ki ou dir? Li pa pou reponn ou parey, li osi li pou zour. Kan ou bat li enn klak, li retourn ou de, oubien li retourn ou enn kout-pwin. Me kan ou azir bien anver li, an retour, li osi azir bien anver ou. Mo kapav donn enn lexanp. Enn fwa, ase lontan, nou ti pe fer bann kour dan masjid isi. Bann zelev kour inn termine, pe al zot lakaz. Ena ladan, parmi bann zelev, mo pa kone ziska ki pwin li vre, me seki dimoun la inn dir mwa, bann zelev la inn avoy ros lor li. Ok? Dimoun la pe ankoler, li pe koz for-for la, divan masjid la, divan laport masjid. Li pe koz for-for, li pe ankoler, nou tann tapaz, sorti, mo'nn al gete. Ler li pe koz ar mwa, li pe dir ki kalite leson zot pe done, get sa bann la finn avoy ros lor li. Mo'nn pran li, mo amenn li andan. Dan masjid andan. Lerla, anba ti ankor ouver, ti ena enn biro anba la. Mo'nn amenn li dan sa biro la. Mo'nn fer li asize. Ti ankor ena bann manze, bwar, sa bann zelev la finn aste ale. Mo'nn vid inpe zi, mo'nn donn li. Ou le krwar so langaz, so konportman, so fason ki li ti pe azir o komansman, finn sanze. Pourtan, li ti ankoler, sa dimoun la. Li pe ankoler. Parski bann zanfan, si vre, mo pa kone. Bann zanfan, swadizan, finn avoy ros lor li, li pe ankoler. Nou pa'nn fer nou travay kouma bizin, nou pa'nn konn montre sa bann zanfan la bon manier. Me, zis sa fason ki mo finn azir avek li la, alhamdulillah, mo pa mem kone si li enn krwayan oubien non, mo pa kone. Me alhamdulillah, li'nn sanze, li'nn kalme. E avek sourir, li finn kit laport masjid, li finn ale. Enn sel lexanp, sa ki'nn pase dan mo lavi. E ena temwin, selman malerezman, temwin la pa Moris zordi, li dan Angleter, ki ti ansam avek mwa. E Mohammad Oulas, ti ena enn ti pe fer kour, li ti pe donn koudme ansam, li ti ansam avek mwa. Li osi inn temwagn sa fe la. E ler mo pe fer sa dimoun la asize, pa ti pe rod asize. Mohammad inn konvink li, dir ou, gran dimoun la pe dir ou asize, asize. Efektivman, inn asize, mo fer li al vid zi, amene, donn li. Me sa fason ki nou finn azir avek li, se sa ki apel alf. E an retour ki mo finn resevwar, ma'louf. Me si mo ti lev ar li, mo ti koz brit avek li, ki ti pou ena? Li petet li ti pou zour mwa, li ti pou maltret mwa, li ti pou insilte mwa. Pa zis mwa, petet lakominote mizilmann letan antie. Se Pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Wala khayr", pena dibien sa, "liman la ya'laf", li pena lazantiles. Selwi ki pena lazantiles, pena dibien pou li. "Wala yu'laf", e lezot pa pou ena lazantiles pou li. E donk, lezot pou mal azir anver li, lezot pou azir britalman anver li, e pena dibien ladan. Dimoun pe fer ou ditor, ou dan dibien? Non. Donk, ser frer, dan sa hadis la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou et zanti anver lezot, e an retour lezot pou et zanti anver nou. Nou terminn lor la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfiq pou met seki nou finn aprann dan lapratik, an koumansan par momem e answit dan tou nou bann frer e ser mizilman. Jazakumullah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.